Hai tambalut ngawi toinsanai, osonong kopisolowot kembagu, jumpa lagi untuk kamu semua. Jadi hari ini saya di sini, kereta depan jalan raya. Kamu nampak mata saya ni? Tengok macam anu kan, tidak, saya tengok drama semalam, jadi bengkak mata saya, nangis-nangis. Okey, lupakan pasal itu. Jadi kita fokus sama ini. Alamak. Jadi kita fokus sama ini. Tuhau, orang antar tadi. Orang dari sana, kampung yang sana. Diorang antar ini tempat kakak saya. Nah, kakak saya order tuhau. Kak, berapa satu ikat gini? 2 ringgit. Ye, begini 2 ringgit. Cantik-cantik. Wah, gemuk-gemuk dia punya tuhau. Jadi, saya minta kakak saya satu ikat ini, saya mau kasih campur dengan serunding, bukan serunding tuhau ah, serunding campur, eh, bukan, serunding betik. Saya kasih campur dengan ini tuhau, bikin dia wangi-wangi begitu. Saya mau beli kacang tanah tadi, tapi tiada kacang tanah, kena jual, jadi saya guna ini sajalah bikin pengganti. Okey, jadi kita ikuti saja ini video saya sampai habis. Okey, bye. Okey, tambalut ngawi toinsanai. Jadi saya di sini tempat anak buah saya. Sini saya tempat kakak saya. Jadi saya mau ambil dulu yang tu, Una. Nano, nano. Bunga betik, nampak kah? Tu nah, tinggi. Saya mau ambil dulu itu, saya mau buat serunding hari ini. Okey? Mana dapat naik itu? Dapat ini. Alamak, jatuh. Ini adalah bunga betik ataupun dalam bahasa Dusun dia tusak do payas. Jadi ini saya sudah buang tangkai dia tadi dan saya tambahkan ini tuhau. Ini adalah ikan bilis, bawang merah dan lada putih. Okey, jadi itu saja bahan-bahan dia untuk kita mau buat ini serunding bunga betik. Sorry, tambalut ngawi toinsanai, kalau ada bunyi-bunyi bising tu anak buah setengah mandi. Tapi diri ini juga. Princess. Tambalut yang itu sana, ini sini ladang. Saya baru saja siap itu buka rumput, cabut rumput. Jadi saya mau makan dulu. Ini saja sarapan saya. Abaikan kalau tangan saya yang agak cantik ini. Saya baru cabut rumput tadi. Jadi saya mau makan ini saja lauk saya. Nasi putih sama telur goreng. Itu saja. Dan saya ada bawa ni nah. Wow. Nampak kah? Saya yang serunding bunga betik makan dengan telur goreng saja. Okey, tambalut ngami toinsanai. Jadi itu saja video saya untuk kali ini. Jumpa di next video akan datang. Bye!